shawr sardeuv pyeuf ma. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcan tav-eu saqdeuq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq daefzir mirtsaq-eu yawshaef pyeuf ma. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu tserkhmq ngar pyeuf-awr nae, aqcawq hawrgeuf dzawrgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawrgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Nawq daefzir mirtsaq-eu saqdeuq pyeuf mae. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqca tav-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nawr yawdaef daef yawq. Nawq daefzir mirtsaq-eu yawshaef pyeuf mae. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu tserkhmq nawr pyeuf-awr nae, aqcawq hawrgeuf dzawrgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Nawq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq yawq. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni nawr yawdaef daef yawq. Nawq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf yawq. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawrgeuf ni nawr guiqlanq pyeuf yawq. Aqdui daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yawdaef daef ma. Aqdui-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawrgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar ni yawdaef daef ma. Aqdui-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawrgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Aqcawq hawrgeuf ni guiqlanq pyeuf ma. Dawqcawq puq ma de, yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma lawq. Nymrcif uicuiv lar ga-euq mirnae-euq tiq nyir dae iqbax sharpyaeq ma, dawqcawq puq ma lawq. Nymrcif khawfnya ngamaf oe wa nae-aer yaerdawq nar sar dawq ghof-aer yaq-anr bae ya dzoerlar-euq Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Dawqpyaeq arciv haqlaer haqlaer-eu jir lar-iq. Naqnaq maqsuf ni arlawq. Ok, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Yaerdawq nar sar dawq ghof-aer yaq-anr nymrcif tiqkawv lof dzoerlar-euq mirnae laqkhaq caer nya arlawq. Noeqmyan dzoerlar lof-aer arlawq. Dzeurlaf ngae jawr nar aqda-euq yawbui jav mirnae maqya dzoer ma lawr, aqyuif nyir deuq-awr lawr. Aerkhawf heu jawr nar beu aqyamq par tsaqlar-eu lof-aer aqduimaf dzoerlar-eu jeq pyeuf ma. Guiqlanq huiqma-ar lawr. Aqyuif aqnyir deuq gar ghaq yurgeuf gar maqanr yawkhoer-awr lawr, ABS 36 jawr aryamq tsaqlar ngaq de laer bisiq bigaq ma-ar lawr. Haeqgar navtaf jawr gharti 25, 26, 27 laer yaeqsiq baqlar-anr bae tsaq nga, aqyuif nyir deuq-awr. Teumirnae yawqha navluf tiq ghaq tirghaq aer gaq aer gaq-aer tsafgaq tsafgaq-aer lawq de-awr lawr. Dzoer ma laer bisiq bigaq jeq pyeuf ma. Nymrcif nar, aqnyir yaerbof dzaw yaq nyaf luf smr khof-anr dzaw luf mae-ar lawr. Daqmaq naeq tiqkawv lof-aer yurlar-euq dzawdeuv nyiq-anr ar lawr, Kalizaq jan-anr jeq par dm-eu dzawdeuv nyiq-anr bae ar lawr, yawnyaf nyaf laeqhmq laf nga. Maeqhu paw le gharduq nymr nymr laer guiqlanq tiqpov shar ma ar lawr. Aqda Miqyaer ngamaf nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Nymrcif nawq-euq maeqshi jawr nae, aqyuif aqnyir deuq maeqshi jawr nae haeqgar aryamq heu yamq lafkhoer yaerdawq nav sardawq aryamq-anr ngamaf nawq laqkhaq caer guiqlanq dawq-aer tsafgaq-eu heu, Miqyaer-or, nawr ngamaf nae jawr nae sheuqghae naeqlaf. Yaqnav haq deuq yawqha navluf maqaer, yawmaeq ngamaf deuq yawqha navluf maqaer, nawq-euq lafkhoer nae oe-euq guiqlanq zanya ni, nuisar of-eu jeq zanya ni, ghovshiq ghovshaw nya-eu jeq zanya ni, Yawshawr Saflar nawr ngamaf nae jawr nae panmaeq naeqlaf-awr, nymrcif aryamq heu sheuqghae naeqlaf gharduq Yeqsur Kali tsawrmyanr-eu guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq-awr lawr, Miqyaer bosav luf-ur. เสียงแตกค่ะ เสียงแตกค่ะ ทำยังไงดี เสียงแตก nar aqjox janr paq nga. เสียง Jeq ya janr nga bif pyaeq. Heujeq heugar maqanr-eu khoer nae yanyaf-eu tsawrmyanr jeq laer kurle laer tiqpov yabi aer nga. Aqjeq jeq-anr dzawluf le, aqjox le laer lar. Aqjeq arca jeq le laer lar. Ngaluf dawqcawq puq ma lawr, ngaq tsawrmyanr nar khawfni arca laer kur ma. Aqjeq arca nar khawfni aqnyir guq gar yaerdawq khawfni bawr nae yaerbof smrkhof tiqkawv-anr jawrluf jeq pyeuf ma. Dawqcawq puq ma laer, ngaq tsawrmyanr nar Saqmeuqlav, aqjeq arca nar Saerbywr, arnae ngar ni teugar yaerdawq khawfni bae jawr nae, teugar smrkhof tiqkawv bae jawrluf ma lawr. Nyiq aqluf smrkhof tiqkawv-anr jawrluf-eu arlawr. เสียงแตก arjeq nymr nar ngamaf ma nae geufluf nae iqnyir deuq. Arjeq taef cawv nar tiq aqmae. Maqnar haqnyaf ni taef mir-a laf iqnyir deuq ngar tiqpov. Ngar mir-a ngeur. Guiqlanq huiqma de arlawr. แม่มน Coffee ขอบคุณมากค่ะ ir-euq ขอบคุณมากค่ะ ฮัลโหล ยังแตกอยู่ไหมคะ Ngaq pyaeq nae jawr nae tiqpov cawba naeqlaf de arlawr. Arciv maqgar lar-eu jeq mya dov-awr. Taqmar jeq par mar dzaeq-eu nar. Maqgar lar mya. Maqgar lar mya, mya bif-eu nya. Hello. Ok, iqnyir deuq pawlof geuf ma. Maqpar ghae nya mya. Tiqjeq maqnga arlawr. Arciv maqgar lar mya, guiqlanq huiqma iqnyir deuq nae guiqlanq huiqma ขอบคุณมากค่ะ ยินดีค่ะ laer aer lef nga. Ok, ghaq nar aqnyir tsaq ghaq nar aqnyir sanqbof la. รายการ ghawqmya ghaq nae ya-anr laer nar ghawqmya pov ya aer pov mya tsawrmyanr de arlawr. Jeq maqnga, yawqha tsawrmyanr mya yawqha, yawdoer mya doer-a jer. Teumirnae arlawr nymrcif aryamq maqbi smq-ir gharduq haiq laer yahmq laf-euq lof-aer-euq aqnyir tsaq-anr bae aryamq bif-ir nae, aqyawf ghaq yurgeuf ghaq nar aqnyir sanqbof lar aryamq bif-ir nae, nar kawv lof-aer aqduimaf jir ni ghaq yurgeuf taef-a arlawr. Ok. Khoerba hawr nae ngaeq lawq de. Kawv gar lawq de. Ok. Nae yawqha navluf-anr dawqcawq tiqpov par puq ma siq arlawr. Ngaq tsawrmyanr tiqpov khaer pov-a siq, ngaq tsawrmyanr nar khawfni artsaq laer kur ma. Arjeuq arca nar arnyi guq ngar gar tiqnui khof yaerdawq huiqnymr jawr nae smrkhof tiqkhof-anr jawrluf ma. Teumirnae nan ngaq nae yurlaf-eu nar khawfni, aergar jawrdeuv nyiq-eu lafkhoer nae gar aqdir daefluf-eu Miqyaer laer, jawrdeuv nyiq-eu garkawv uqdzan nar aqdir daefluf Miqyaer laer mae-awr lawr. Aerkhawfni ngar nar arjanq oeq ya taq-iq, arjanq oeq nar khawfni muiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr. Teumirnae ngar khawfni dzawgeuf-eu jeq smr kawv yurdov laf taq ma. Ardanq bae kawv nar khawfni, loshi ngar mae-awr lawr. Nar nyiq kawv tiqkawv nar khawfni, Aqdonaeq nar smq kawv tiqkawv nar khawfni, Eqsaqdaq laer mae-awr lawr. Teumirnae heugar heu smq kawv luf aqduimaf ghaq yawnymr laer yurgeuf jeq pyeuf ma-awr lawr. Aqnyir deuq-awr teumirnae maeqhu paw dav gharduq ngar guiqlanq yawnymr laer shar ma. Daqmir nawr tsawrmyanr daqsiq maqni guq yawma huiqnya hae, nymrcif aqli nae laeqhmq laf-euq gar aqda-awr nawr jawrnae siqnaq de hae ngaeq-eu tmr-eu jeq nawq khoertav yawshar saflar jawrnae siqnaq laf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nawq shar ma. Aqmeq. Teumirnae gar ngaq nae yurlaf taq-eu lof-aer aqnyir deuq gar muiq-eu Miqyaer tsawrmyanr-ir tiqjawr gar ngaq-anr Jarlif tiqdeuv gui naeq maqnya-awr, Maqtaeq deuvma 6 deuvyaq 9 lafkhoer baenae haeq laer taq mae. Muiq-eu khoertav jawr-eu ngamaf ghaqda-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq laer heulof boftaq mae-awr lawq. Teumirnae iqnan ngar gar smq kawv yurdov laf-eu lof-aer durni aqduimaf ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf ler ma-awr lawq. Mirnae Teumirnae ardanq bae kawv nar khawfni, Elohim laer mae-awr lawq. Aqnyir deuq-awr teumirnae gar Elohim laer aernar khawfni Jarlif lafkhoer nar, 2570 pov keuvni boftaq nga-awr lawq. Aerkhawf aqkaq dawq nae nar khawfni, Elohim aer-eu heudawq-anr bae nar Miqyaer laer zmq taq taef mae-awr lawq. Teumirnae tsawrmyanr heumyanr nar khawfni, baoq huiq duidui-awr ghaqkhav duidui-eu Miqyaer tsawrmyanr pyeuf mae-awr lawq. Aqnyir deuq-awr teumirnae haeq gar Jarlif tiqdeuv gui lar ma. Dawqmaeq deuvma 10 deuvyaq 17 lafkhoer, ngamaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, Miqyaer dawqtawvluf-eu baoq dawqtawvluf khoertav huiqdzaeq-eu mae. Aqyawf-aq baoq huiq duidui-awr uvlar paq-aer ghae-eu mae. Aqyawf-euq, aqyawf myavpyawq, aqyawf-aq myavpyawq huiqnyir maqtser-a nar. Aqyawf-aq myavpyawq huiqnyir maqtser-aer, lafnoeq muiq-eu jeq-anr maqyur-eu uqtaf, huiq-awr ghaqkhav-eu uqtaf, yawzeu bawlar paq-aer ghae-eu Miqyaer mae. Teumirnae heugar Jarlif heudeuq lafkhoer taqlof lar nyir deuq, Miqyaer nar aqyawf aqduimaf maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-aer tiqjawr, aqyawf maqya ler nga-awr lawq. Heugar aertaq lof-aer, Miqyaer aqyawf-aq baoq khavdui dui-awr, aqyawf guvlar paq-aer mirnae aqyawf nar aqduimaf lafnoeq muiq-eu jeq teu nar khawfni Miqyaer nuima maqtsaq-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Aqnyir deuq teumirnae gar aertaq lof-aer, Elohim aer-eu heudawq nar khawfni, baoq huiq duidui-awr ghaqkhav duidui Miqyaer laer aermawf-eu mae-awr lawq. Aqnyir deuq teumirnae heugar heukawv nae ghaq yurgeuf nar khawfni, Miqyaer aqyawf baoq yawr huiq-awr baoq yawr khav nga laer lawr. Aqjeq mirnae aernar heugar ardanq bae ngae nae aqduimaf mqbae mir baebae-eu nar-aq, aqyawf aqduimaf-anr bae nae haeq laer baenaeq laf maeq lawr. Teumirnae aqdui daef-eu dzawr heu aqdui Miqyaer-anr yawzeu yabaw nga-awr lawq. Aqnyir deuq teumirnae gar nyiq kawv tiqkawv aer ma. Nyiq kawv tiqkawv nar khawfni, Aqdonaeq laer mae-awr lawq. Aqnyir deuq teumirnae heugar Aqdonaeq aer-eu heudawq nar khawfni, aqkaq Jarlif lafkhoer khawfni Miqyaer laer boftaq mae. Aerkhawf Miqyaer aer-eu heudawq nar, Sanqpaq Miqyaer laer aer boftaq-euq garnae, heudawq nar zafkhav-euq yawsanr laer mawf mae-awr lawq. Aqnyir deuq teumirnae Sanqpaq laer aer, aer-eu aqjeq mirnae aer nga aernar, Miqyaer lawr aqyawf-aq, aqduimaf-anr bae-euq yawsanr aqjeq mirnae, teumirnae aqduimaf khawfni aqyawf zafkhav luf dui ler nga. Aqnyir deuq teumirnae gar aertaq lof lawr, Miqyaer heu-aq aqduimaf-euq yawsanr pyeuf-eu mae laer lawr. Teumirnae gar Jarlif tiqdeuv guilar ma. Jaceuq deuvma 8 deuvyaq 1-eu lafkhoer laer taq maeq-awr lawq. Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu yagui Miqyaer-or, mirtsaq dawqtawv Tiqkawv tiqkawv nar khawfni, saqdaq laer mae-awr lawq nyir deuq. Teumirnae gar, saqdaq laer heudawq khawfni, gaq kanqsanq bof lafkhoer khawfni, baoq huiq-eu, baoq huiq duidui-eu Miqyaer laer aertaq mae. Teumirnae, muiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr aer ngae tiqjawr, heu, saqdaq heu myanr khawfni, muiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr pyeuf mae-awr lawq nyir deuq. Teumirnae, uqda aertaq luf dur ngae gar Jarlif tiqdeuv gui naeq mawf nya. Jaceuq deuvma 41 deuvyaq 1-anr nae 2, gor duidui ghaq nae zaqtaq-euq jawrduq-anr jawr-eu tsawrhaq, baoq zawr huiq-eu Miqyaer-euq narsmr uqmov yajawr taef-a. Ngar Ya'we Miqyaer aer-eu garkawv heulof-aer aer-eu ma. Aqyawf-aq ngaq-anr caev yaf-eu jeq, ngaq-euq mawrnoeq hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ma. Teumirnae haeq gar Jarlif lafkhoer khawf aertaq nya-iq nyir deuq. Yawqngae aernar, baoq zawr huiq-eu Miqyaer-euq narsmr uqmov yajawr-eu-aq, arnavni muiq-eu nga. Aqdui gharduq arnavni muiq-eu nga laer teulof-aer aermawf nya lawq nyir deuq. Teumirnae Miqyaer, teumirnae Ya'we Miqyaer-euq garkawv aqduimaf, Ya'we Miqyaer-euq garkawv heulof-aer aer-eu ma. Aqyawf-aq, ngaq-euq caev yaf-eu duq, ngaq-euq lanrlof hawr-eu ngaq-euq Miqyaer mae. Ngar aqyawf-anr ghoe ma. Teumirnae-aq aqduimaf laer aernaeq mawf nya-iq nyir deuq. Laer aqduimaf shaqzanq keuvle ngae maqaer lawr. Nawr, nawq-anr baenaeq laf-euq Miqyaer-anr bae ghoe-awq laer aqjeq mirnae nar, Jarlif heudeuq lafkhoer taqluf durni, Miqyaer-aq ngaq-euq caev yaf-eu duq lanrlof lof-aer pyeuf-awr mae. Haeq aqduimaf guvgar ngae maqaer, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer shaqzanq keuvle ngae aqduimaf Miqyaer ghoe nya nga-ar lawq nyir deuq. Teumirnae, uqda, heukhawr nae khawfni ghaq yawzur geuf nar, baoq huiqdui dui-aq Miqyaer tiq ghaq jawr taef nga laer teulof-aer ghaq yur geuf ma. Teumirnae, uqda, yawqha parya hawr davlef ngae tiqjawr, Elohim aer-eu heu nar, ghoer-eu nga lawr nyir deuq. Aqyawf nar, Miqyaer dawqtawvluf-eu khoertav aqyawf baoq huiq nga. Miqyaer, Miqyaer mirtsaq khoertav-euq Miqyaer laer aernar khawfni teu taqpanq ma mawrkawr teudeuq nar lawq. Laer Miqyaer-anr lawrsaer-eu, Miqyaer nuighaq-anr mae lawrsaer-eu teu aer ma nyir deuq. Teumirnae, hawghae lef nar, Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer baoq huiq-awr ghaqkhav nga laer teulof-aer ghaq bifnaeq mawf nya-eu lawq nyir deuq. Teumirnae, gaq aqdui dawqgeuf gar le-aer ma. Dawqgeuf, muiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr gar nae naqba tiq nar khawfni, Elohim laer mae-awr lawq nyir deuq. Teumirnae, nyiq nar khawfni, Adonai, smr nar khawfni, El Shaddai laer mae-awr lawq. Teumirnae, ngaq-anr ghaq zalar jeqjeq nar khawfni, heu Elohim laer aer-eu teudawq mae-a lawq nyir deuq. Aqjeq mirnae aernar, Elohim laer aer-eu teudawq nar khawfni lawr, Miqyaer-euq nuideuq khoertav taf-aer aqyawf paq-awr ghaqkhav duidui. Teumirnae, Miqyaer nuideuq mirtsaq khoertav jawr lawr khawf, naef saqdaq-eu baoq zmq laer khawf aernya nga lawr nyir deuq. Teumirnae naef saqdaq-eu baoq zmq mirnae aqyawfmaf ghaq tiqtiv khav nga. Aerlar khawf, Miqyaer, Elohim laer aer-eu dawq nar, Miqyaer aqyawf uqmir bae-euq ghaq pyeuf mirnae, teumirnae mirtsaq khoertav jawr-eu Miqyaer deuq navmaqtser ghaqkhav nga laer teulof yurgeuf ma. Teumirnae gar yawnyur laer aernar khawfni, gar muiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr laer aer ngae tiqjawr, tiq nar khawfni Elohim laer mae, nyiq nar khawfni Adonai, smr nar khawfni El Shaddai laer mae-awr lawq nyir deuq. Teumirnae heugar nae ghaq yawnyur laer yurgeuf ma. Teumirnae arsaq saq-aer gharduq ngar guiqlanq yawnyur laer sar ma. Aqda Miqyaer nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Guiqlanq zurma huiqnya haeq nawr li khoertav jawr nae sheuqnaeq laf mirnae, yangaeq yatmr yawqdawq navluf khoertav nawr jawr nae sheuqnaeq laf guiqlanq huiqma de. Teumirnae maeqhu paw le dav gharduq aqda-or, ardeuv artiv yawqhmq navluf nawq-eu lafkhoer naeq ma. Haeq gar ngaq taf-aer haeq yamaeq caflar-eu haeq ardov sanqbof lar khoertav khawfni nawr jawr nae sheuqnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqnyiq tsawrpov-aq tersar tiq maqgar lar mya lawr, tersar maqtsaq nya de. Guiqlanq huiqma เสียงแตกค่ะ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ตอนนี้เราปรับแล้วนะคะ Keuka ngeur jeq, or jeq arluf arnav nar-aer, yasaq gha-eu nya arlawr, yakaf gha-eu aerkhawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de arlawr. Tsawrpov-aq maqgar lar-euq mir-a arlawr. Ngar noeq ngae de maqgar lar-euq jeq mae. Ok, aqnyir or jeq artsaq nae maeq-eu aqduimaf maqya narhaq duq law maqsiq arlawr, yawduq yawcir cir laer nawr yaler-eu nar, heu aqjeq jeq-a laer arsaq saq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr, Miqyaer-euq tsawrmyanr ngae tiqjawr tif nar khawfni, Elohim, nyiq nar khawfni, Adonai, nar smr nar khawfni, El Shaddai laer mae. Elohim, nar Adonai, nar El Shaddai laer arlawr. Ok, nawr yaler-eu hmq nar, naqba tif Elohim arlawr. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawr. Elohim teu aqjeq laer mawf-a laer paq-aer pov siqser-eu tersar maqgaq mae. Baoq huiqdui dui-awr ghaqkhav duidui-eu Miqyaer laer aermawf-eu mae. Baoq huiq-awr ghaqkhav-eu Miqyaer, baoq huiqdui dui-awr ghaqkhav duidui-eu Miqyaer laer lawr. Nyiq tsawrpov-aq, aqnyir Saqmeuqlav maeq gar bae aryamq bif ma de arlawr. Aqnyir Saqmeuqlav ghaq yurgeuf gar de arlawr. Ok, ต่อเลยครับ Haeqgar, haeqgar, haeqgar laer teu nar, yaerbof ardeuv aernar haeqgar yawmaf jir panpan-aer guicaw ma de. Yawshuif duq nya le-a. Yawbae laf-aer Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Nyiq tiq khawfni muiqdui dui aryamq tiq yamq parya-awr nae teugar aqdui ghaq tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq parya yurgeuf lar-euq mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lawq. Iqcur ceuv aqnyir tsaq nae jawrluf durni lawr ngaq teugar Kalizaq jan jeq parduq lafkhoer nae lawr jawrdeuv nyiq garkawv nae tafler-awr nae teugar tiqkawv lof-aer yawqha yataq arjan yawqha yur nae lawr ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma. Teugar garkawv uqdzan narkawf ni bar jeq laer lawr jawrdeuv nyiq-eu narkawf ni bar Miqyaer-euq garkawv nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma lawq. Teugar yawbae lafkhoer teugar Miqyaer-euq garkawv laer aer ngae tiqjawr aqdui ha laer byaer sharnoeq mawfnya lawq. Aqdui ha deuq mirtsaq khoertav laer Miqyaer laer aer ngae tiqjawr maqaer jircoer ni lawr Miqyaer deuq bu ghawqmyani nya ganq-ar lawr. Aerkhawf ni teugar aqdui ha Kalizaq deuq nar teugar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer Miqyaer-euq garkawv nae aqjox tafler nae aqjox aertaq nga le lawr. Teugar tafler nae tov tiqkawv lof ghaq yurgeuf lar jeq pyeuf ma lawr. Teugar Miqyaer-euq garkawv laer ngae tiqjawr ngaq nae yajawr ya lof-aer yasiq nya taq narkawf ni teugar aqdaq saqlaq lof yawqjawr navluf maeqluf durni lawr aqdui ha Miqyaer nar daefluf-eu Miqyaer pyeuf-awr nae lawr barjeq smr tiq Miqyaer pyeuf-awr nae smr yawq Miqyaer pyeuf-eu uqtaf-awr nae smq ba Miqyaer pyeuf mae laer aqdui ha bae maeqnaeq laf mae lawr. Smr tiq Miqyaer narkawf ni aqjeq jeq ngar nar Aqda Miqyaer-awr nae Zaqyo Yeqsur nar tiqdeuq nar-awq ni Zaqmar Yeqsur laer-awq ni kur mae lawq. Teugar nar hawr nae Yawshawr Saflar laer teu smr tiq Miqyaer pyeuf-awr nae jir nar smr yawq Miqyaer narkawf ni aqdui ha Miqyaer nar yawqgar navluf jawr-awr nae yawqjeq navluf siqnya-awr yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf mae laer lawr. Hawr nae nar smq ba Miqyaer narkawf ni jir jeq ngar nar aqdui ha bae bae-euq Miqyaer pyeuf-awr nae bosav-euq Miqyaer pyeuf-eu uqtaf aqdui ha bae bibuq ir-euq Miqyaer pyeuf mae laer teu Miqyaer-euq garkawv nae tafler-awr nae tov lof-aer yajawr siqzaq ma lawq. Khoerlof durni Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq lafkhoer Miqyaer-euq garkawv nae tafler-awr nae aqjeq aqnymr par aertaq nga laer aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma lawq. Aqdui ha Kawvlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 17 tiqkawv lof-aer guilar ma lawq. Kawvlawrsaer deuvma 1 deuvyaq 17 lafkhoer aertaq nar, aqyawf yawqjeq navluf-eu maeqhu nae daefluf-awr, yawqjeq navluf aqyawf-anr ghoe-awr jawrluf javluf-eu mae. Teugar yaerbof deuq lafkhoer kawvni byacaevni aernaeq laftaq mya lawq. Aqdui ha Miqyaer nar yawqjeq navluf lawr mirtsaq tanqkhawr deuq maqbae-euq maeqhu ngae nae aqyawf nar daefluf-awr nae lawr, mirtsaq khoertav kharnya yawqjeq navluf teu Miqyaer barjeq aqyawf nae baetaq jeq pyeuf ma laer lawr. Teugar Yorhaq sanqbof lafkhoer kawvni aertaq mae lawr. Yorhaq deuvma 1 deuvyaq 1 lafkhoer kawvni aertaq mae lawr. Ardanqbae ngae dawq javluf-awr, dawq khoer Miqyaer naeq-aer jawr-awr, dawq khoer-aq Miqyaer mae laer lawr. Teumirnae aqdui ha Miqyaer nar tiqjeq ghoe maqluf ni lawr. Aqyawf yawf mirtsaq tanqkhawr deuq maqbae maeqnar nae aqyawf jawrluf-awr nae aqyawf daefluf-awr nae lawr, mirtsaq tanqkhawr deuq nar kawvni aqyawf nae baetaq pyeuf nga laer kawvni mawrlar mae lawq. Aerkhawfni heulof durni lawr, aerkhawf Aqdui-aq mirtsaq khoertav tiqdeuq nav nar Miqyaer teu jawr mae laer jan deuq jawrluf durni maqjawr-a laer jan deuq khawfni jawr nga lawr. Ghawqmya jir lawr. Ngar yawnyir ngae yagaq haw garkawv tiqkawv ja nae laer danqbae naeq mawf nya lawr aqdui-aq. Garkawv nar barjeq le, Miqyaer gar mr-eu saqlaq tiq ghaq lawr aqyawf tsawrganr taeq-ir nga laer gaq haw deuq-awq jawrluf durni maqgaq deuq jawr paq lawr. Teugar Miqyaer gar mr-eu saqlaq tiq ghaq aqyawf tsawrganr taeq zifdaq bae ir nae tsawrganr taeq-ir nga lawr. Aernar ba aqyawf tsawrganr taeq taeq-aer aernar aqyawf tsawrganr taeq-aq ngae tiqjawr barjeq pyur miqnaeq yaq-anr mae lawr. Aqyawf tsawrganr taeq-aer poeq-ir miqnaeq yaq-anr mae. Laer naeq ngaq jeq guiqlanq ma Miqyaer guiqlanq bifluf laer lawr. Tov-aer naeq ngae tiqjawr aernar tsawrganr taeq-eu naeq-euq khoer ghaq nar aqyawf aernaeq kuf nga, Miqyaer laer laer lawr. Nawr Miqyaer jawr mae laer jan laq laer lawr. Miqyaer surghaq laer tov-aer narhaq naeq ngaq jeq khoer Miqyaer gar mr-eu saqlaq khoer-a bae lawr. Nar laer paer naeq naeq ngaq jeq mirtsaq khoertav Miqyaer maqjawr-a laer lawr. Aernar Miqyaer maqjawr laer mir-a saqlaq khoer ghawqni zanqler narhaq nga nawr aqjeq janr mirnae tov lof-aer le laer aernar khoer-aq aernaeq nar mirtsaq khoertav Miqyaer jawr lawnmr-aq nymr aqdui ha mawrlar luf lof durni lawr. Guirnuiv deuv maqaer, meuq suq saq maf maqaer, shaqzanq nargawr deuq lawr, teu maef shuq teu deuq shaqzanq maqjav laer aermawf nga. Yawf nar lawr mirtsaq khoertav Miqyaer jawr lawnmr-aq shaqzanq tov lof-aer jeq maqkeuv le-a laer lawr tsawrhaq khoertav lawr. Teumirnae mirtsaq khoertav tov lof-aer keuvle luf teu nar Miqyaer maqjawr mirnae keuvle taef mae laer tov lof-aer nga jeq. Khoerlof durni nar saqlaq khoer-aq nar khawfni aqyawf tiqjeq maqaer khawfni lawr aqyawf lafnyir canluf ngae tiqjawr garma gardzer gar tsawrhuf tiq ghaq mawr-aq jeq lawr. Aqyawf tsawrhuf khoer-aq nar tsawrkanr tmq mawrni tsawrkanr byuq yaq ni ghae jeq lawr. Aernar tsawrhuf khoer-aq sheuq-eu nar aqyawf nae tsawrkanr taeq nae lardof siqdaq khoerdaq bae par sheuq le nae aernaeq-ir nga jeq. Mirtsaq khoertav tsawrkanr taeq-eu tsawrhaq tiq ghaq maqjawr-a laer tov lof-aer naeq nga jeq nar. Aernar tsawrkanr taeq nae khoer-aq nar khawfni aqyawf aernaeq kuf nga nar, nawr mirtsaq khoertav tsawrkanr taeq tsawrhaq maqjawr laer aqjeq janr mirnae tov lof-aer le laer ngar iqsur tser cuv-awr nawq-anr bae tsawrkanr taeq naeq ngar ma lawr, tsawrkanr taeq tsawrhaq laer lawr, tsawrkanr taeq saqlaq ngar ma lawr tov-aer naeq nga jeq. Nar mirtsaq khoertav tsawrkanr taeq tsawrhaq, tsawrkanr taeq saqlaq deuq jawr lawnmr-iq tov-aer garma gardzer tsawrkanr byuq yaq ni ga gar-aer tsawrkanr byuq yaq ni tsawrhuf gar jawr-aer tiq ghaq maqjawr-a laer lawr tov-aer naeq nga jeq. Aernar khoer-aq nar aernaeq kuf nar aqyawfmaf tsawrkanr byuq yaq ni tov lof ghae teu jawr teu-aq aqyawfmaf ngaq jawrgar lar nae ngaq nae tsawrkanr maqbi teq lar beu laer tov-aer naeq nga jeq nar. Khoerngae tiqjawr saqlaq khoer-aq nar aernaeq kuf nga jeq nar, tov lof taef mae jeq lawr. Mirtsaq khoertav javluf-eu shaqzanq maqaer, guirdeuv deuv maqaer, nargawr maf teudeuq javluf teu-aq aqdui ghaq tsawrhaqzaq Miqyaer jawrgar maqjawr ni aqdui ghaq tsawrhaqzaq Miqyaer nae maqbi hawpir maqbi uvlanr mirnae lawr. Aqdui ghaq Miqyaer jawrgar Miqyaer nae garmanr kaq-ir taq nae jawrluf mirnae keuvle mae laer tov-aer aernaeq nga jeq lawr. Teumirnae garkawv keuv nar teugar nae jir maeq le lawr. Khoerlof teunae aqdui ghaq aernaeq mawf-eu tiqjeq nar aqdui ghaq Miqyaer-a lawr. Aqdui ghaq tiqjeq jav yar-ir nar beu myav nae beu maqmawr lar nga lawr. Aerkhawf maqmawr lar khawfni aernaeq mawf-eu tiqjeq nar aqdui ghaq Miqyaer-aq jawr nae lawr daefluf-eu Miqyaer pyeuf mae laer lawr. Jarlif tiqdeuv par geuflar ma-awr, deuq-aq ghaqkhaer deuvma 17 deuv-aq 25 lafkhoer aertaq-euq, Aqyawf tiqjeqpaq mawf-eu lof-aer, tsawrhaqzaq-euq aqlaf nae lawr-eu gar ghoe-eu maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq tsawrhaq dawqtawvluf-anr daef-eu jeq saf-awr, yawqjeq navluf bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Yaerbof deuq lafkhoer khawfni byacaevni aertaq mya lawr. Aqdui ghaq Miqyaer nar lawr, yawshuif deuq-aq Kawrlawrsaer sanqbof lafkhoer khawfni aqdui ghaq gui dzeur-eu dirni lawr, yawqjeq navluf teu Miqyaer aqyawf nae baetaq-euq pyeuf mirnae lawr, tiqjeq jav pyar-aer nae nar aqdui ghaq tsawrhaqzaq nae lawr, aqyawf bae tiqjeqpaq bi janrnaeq mawf mirnae, aqyawf bae jir ni maqngeur nga lawr. Aernar hawr nae aqdui ghaq tsawrhaqzaq Miqyaer bae tiqjeq janrnaeq-eu khawfni maqloq-a laer lawr. Aqdui ghaq Miqyaer nar, aerkhawfni Miqyaer geufmawf-eu tiqjeq nar aqjeq nga aernar, yaerbof lafkhoer khawfni aertaq mae lawr, Miqyaer aqdui ghaq tsawrhaqzaq bae bae teu-aq jeq nga aernar, aqyawf bae aqjeq laer bi jaceuq-eu gharduq lawr baetaq maeq laer khawfni aertaq aer mae lawr. Khoerlof durni aqdui ghaq Miqyaer bae jaceuq-eu teujeq nar khawfni Miqyaer bae aqdui ghaq lawrnaeq-euq tiqjeq lof-aer dur nga lawr. Aqdui ghaq Miqyaer bae lawrnaeq-eu jeq pyeuf nga lawr. Aerkhawfni aqdui ghaq ghawqmya pov Miqyaer bae jaceuq-eu teu lawr, ghawqmya pov deuq ghaq paqmar dir aqdui ghaq Miqyaer nar geufmawf-eu jeq nar aqdui ghaq nuima lafkhoer nae lawr, nuima nae aqyawf bae jaceuq-eu nae nuima nae lawrnaeq gar geufmawf nga lawr. Aerkhawf aqdui ghaq myaqmyaq tiqpav nar aqjox-aer nga aernar, nuima Miqyaer bae tsofcaf nae jaceuq nav maqtser lawr. Aqdui ghaq nar aqjox janr nae kawqseu tersar deuq carmuiq nya paq nga. Maqngeur nar kitar tersar maf kawv tersar maf nae maqbi banq-ir ni, cavghaq teu aqjox carcaq nya paq nga laer deugar taef myaqmyaq tiqpav aqdui ghaq bof noeqtsov taq nya mya lawr. Aerkhawfni aernaeq mawf tiqjeq nar aqdui ghaq Miqyaer nar paqmar dir nar lawr, tersar teu aqdui-aq lafkhoer anrluf-eu tersar teu nar Miqyaer nae aqdui-aq bae bae-anr naeqtaq tersar pyeuf nga lawr. Teumirnae aqyawf aqdui-aq tersar arnavni muiq-awq arnavni doer-awq. Nawq-eu tersar aqdui-aq tersar bae geufmawf maqngeur-a laer lawr. Aqdui-aq geufmawf tiqjeq nar nuima bae geufmawf jeq pyeuf-a laer. Teumirnae aqdui-aq Miqyaer bae lawrnaeq ngae mae-aer aqjeq mr maqkaq lawr. Nuima lafkhoer nae dovlar jeq bipyeuf kar-eu laer tov laer, yawbae lafkhoer tov laer dawqcawq puq aernaeq mawf mya de-aer lawq. Khoerdawq durni aqdui-aq teugar iqnan Miqyaer-euq garkawv nae tafler-awr nae lar-awr ngar nar khawfni teugar barjeq arjawq ghoeq lafkhoer nae lar teugar jawrgeuf jeq smq kawv byan nae aerdov laf-awr nae ghaq yur ngeuq lar jeq pyeuf ma lawq. Ardanqbae kawv nar khawfni Miqyaer boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bosav luf-eu mae laer mae. Yaerbof tiqcanr guilar ma lawq. Teugar Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq, Maqtaeq deuvma 5 deuvyaq 45 lof-aer taq-euq. Khoerlof-aer mrnar, nawmaf mq-euq khoertav jawr-eu Aqda-euq zaqdeuq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq tsawrmuiq-eu gharduq khawf, tsawrdoer-euq gharduq khawf, nanrma bidov lar-awr, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq khoertav khawf, uqyaer bi yaerle-eu mae. Aqmeq. Teugar yaerbof deuv lafkhoer khawfni aertaq lof gui-eu ngae tiqjawr aqjeq mawrlar nga aernar, aqdui-aq Miqyaer nar lawr, barjeq aqyawf nae baetaq-euq yawqjeq navluf bae lawr, bae-aer taef-aer maqngeurni lawr, aqyawf par hawsav luf par bosav luf nga laer mawrlar nga lawr. Miqyaer bosav teu aqdui-aq tsawrhaq yaq lawr, yawmuiq deuq bae taef-aer maqngeurni lawr, tsawrmuiq deuq maqaer, tsawrdoer deuq maqaer, yawqha navluf bae tiqdir aqyawf hawsav luf bosav luf nga laer khawfni mawrlar nga lawr. Khoerlof durni barjeq aqdui-aq tsawrhaq yaq yaq beu laer noeq nya mya lawr. Aqdui-aq yawmuiq jeq mr nar, aqdui-aq yawmuiq muiq-aer naeq nar, Miqyaer aqdui-aq bae gaq jeq-awr nae Miqyaer aqdui-aq bae guiqlanq bif dzaeq mae laer, hawsav dzaeq mae laer tov lof-aer tiqnoeq nya mya lawr. Aerkhawfni yaerbof deuv lafkhoer gui ngae mawrlar nar, aqdui-aq arnavni par muiq-awr nae saeq khawfni lawr. Aqdui-aq Miqyaer nar tsawrmuiq deuq mae, tsawrdoer deuq mae, yawqha navluf tiqdir aqyawf hawpir luf ma laer tov lof-aer boftaq gar mawrlar nga lawr. Tov laer ngae, ngar khawfni teu barjeq lawr, yawnyir ngae ngae lawr barjeq, aqdui-aq tsawrhaq yaq nar beu yawqha aqma lawr, teugar yaq deuq yawjeq majeq nyiq ghaq jawr nga lawr, arnuv tiq ghaq nyir tiq ghaq laer jawr nar, arnuv ghaq circuiv tsawrjeuq dzaeq dzaeq mawf nar, aqma beu arnuv ghaq bae ngaeq myaq jeq-awr nae, arnuv ghaq bae hawsav myaq jeq, arnuv ghaq bae bosav myaq jeq mae lawr. Aerkhawfni khoernar aqyawf arnuv ghaq bae gaq jeq mirnae maqngeur-a laer lawr. Aqyawf aqma nuigaq nar yawqha navluf tiqdir taef mae laer lawr. Aqyawf uqma lafkhoer nae pi nae baw taq mirnae lawr. Yawqha gaq jeq-aq tiqdir taef mae laer. Aerkhawfni khoer ya ngaeq myaq jeq ya aer myaq jeq khoernar circuiv naqlaeq laeq mirnae lawr, ya aer myaq taef-a laer lawr. Khoer gaq jeq mirnae maqngeur-a laer lawr. Khoerlof durni aqdui-aq Miqyaer nar khawfni lawr, barjeq tsawrmuiq mae teu yawqha navluf bae aqyawf tiqdir gaq-awr nae yawqha navluf tiqdir bosav luf mae laer lawr. Teugar dawqdaq deuvma 15 deuq-aq smr lafkhoer khawfni aertaq maeq lawr. Barjeq yawoe Miqyaer-euq myavdeuv-aq yawqgar navluf jav-awr, ba tsawrmuiq maqaer, tsawrmuiq-anr khawf tsawrdoer-anr khawf aqyawf hawluf ma laer teugar dawqdaq sanqbof lafkhoer khawfni aertaq maeq lawr. Teumirnae aernaeq mawf tiqjeq nar aqdui-aq Miqyaer lawr, yawqha tsawrhaq yaq yawqha navluf bae aqyawf nae bae-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, tsawrmuiq maqaer tsawrdoer maqaer yawqha navluf Miqyaer-euq shaevdzeuf-ar ghae bae dur taq durni baetaq baetaq-awr nae aqyawf-euq saq teu lawr, Miqyaer-euq saflar teu yawqha navluf lafkhoer anrluf mirnae aqyawf yawqha navluf bae tiqdir gaq-awr nae hawpir luf mae laer teu-aer jawrluf ngeur tif lafkhoer teu laer aernaeq mawf mya de-aer lawq. Hawr nae teugar Miqyaer garkawv nae tafler nae nyiq kawr tiq kawr le-anr ma de-aer lawq. Teugar nyiq naqba nyiq nar khawfni Miqyaer jeqzaq hawr-eu saqlanq arbawr bosav luf-eu mae. Yaerbof tiqcanr guilar ma lawq. Maqtaeq deuvma 6, 28-awr laer jir nar 30 laer guilar ma lawq. Maeqtsoeq-eu garkawv aqjeq mirnae khanqlanr-eu le. Bawrtsanq-anr daef-eu aqkaqpaf aryaer aqjox-aer huiqlar-euq nga laer sharnoeq hawsher. Aqkaqpaf arbawr-aq, myawq maqmr-anr saqlaq khawf maqghawr-a. Jan-eu ghaq baq-eu tsawrhaq deuq-or, iqnan daefluf-eu khawf, nishawq nan miqdzaq-anr bijaev puiv-eu yarmof-anr Miqyaer teunav ni bidm bi ghaq-eu ngeur nar, nawmaf-anr khoernav maqtser maqbi dm maqbi ghaq-eu nga lor. Lafkhoer nar aqdui-aq Miqyaer nar lawr, ardanqbae jeq nar khawfni aqdui-aq tsawrhaq yaq bae buq luvluv yawqha navluf bae bae-awr nae bosav luf-awr nae teugar nyiq hmq tiq hmq lafkhoer nar, tsawrhaq bae taef-aer maqngeur ni lawr, jeqzaq deuq maqaer, sanqlanq arbawr maqteu deuq bae khawfni Miqyaer aqyawf nae bae-awr nae lawr, aqyawf khoerdeuq bae khawfni aqyawf hawsav luf nga laer mawrlar mae lawr. Aqdui-aq guijeur-eu yaerbof lafkhoer khawfni aertaq mya mya lawr. Aqdui-aq Miqyaer-eu barjeq teugar aryaer maf maqaer bawrcan mae naeq aryaer arbawr maf teu khawfni lawr aqyawfmaf tiq ghaq-iq hawsav tsawrhaq maqjawr, tiq ghaq-iq bosav tsawrhaq maqjawr khawfni aqyawfmaf daeflar nya huiqlar nya teu nar aqyawfmaf bae Miqyaer bosav luf mirnae mae laer lawr. Khoerdov durni aqdui ghaq tsawrhaqzaq ngeur jeq lawr, aqyawf shaevdzeuf-eu durni baetaq aqdui ghaq tsawrhaqzaq nar, barjeq aryaer teudeuq navmaqtser poeqdzaeq mae laer lawr. Teumirnae aqdui ghaq deuq aqdui ghaq yaerbof lafkhoer khawfni aertaq lof durni lawr, miqcoeq garkawv maqmaeq-aer teu aqdui ghaq khoerjeq heujeq laer arjer maqkhanq lanr janr ni lawr, aqdui ghaq Miqyaer bae aqdui ghaq nuijan teu anr kar-eu laer lawr. Barjeq aqdui ghaq arbawr maf garkawv nae tafler nae aqdui ghaq Yornav sanqbof lafkhoer gui-eu nar khawfni aqjeq mawrlar nga aernar, yawluiv luiv-aer ya aernar, barjeq Miqyaer aqyawf ardanqbae ngae, barjeq Yornav bae lawr Nirnaqbeq meuq-eu bae mae-awr, Nirnaqbeq meuq-eu bae ir nae khoer noeqpov noeqpar gharduq bi caqgaq ir mawf mae lawr. Aerkhawfni Yornav aqyawf nar maqir mawf-eu baqda mirnae, yawluiv luiv ya aernar ngaqshaq uqma ya-anr ir-eu nae arsaq saq ngae aqyawf noeqpov noeqpar-awr nae barjeq aqyawf arsaq saqlar ngae barjeq ir nae ngaeqnaeq ir mae lawr. Ngaeqnaeq-aer aqdirmar aernar aqdui ghaq yaerbof lafkhoer gui mawr taq nar barjeq smq nan ya can laer khoergar aqyawf tiqnan taef-aer can-awr nae aernar aqyawf tuvlof-aer Nirnaqbeq meuq-eu bae lawr. 40 nan lafkhoer nawq-aq Nirnaqbeq meuq yaluf yaser ir mae laer tuvlof-aer Miqyaer nae bi caqgaq lawr tuvlof-aer lawr nuima maf-anr jir ya tuvlof ngaeqnaeq khawfni, aerkhawf Nirnaqbeq meuq tsawrhaq deuq nar aqjeq aqyawfmaf iqbax noeqpov noeqpar-awr nae, khoergar jardzaq maqsheuq sheuq-aer guqdar paer yeur maqmaeq-aer teu aqyawfmaf noeqpov noeqpar baqda mirnae aqyawfmaf Miqyaer-euq yarhaq dar jeq nae yabuq ir mae mae lawr. Aerkhawfni teu Yornav nar lawr yawf tuvlof-aer caqgaq jir ngae tiqjawr Miqyaer aqyawf Nirnaqbeq bae aqjox-aer yarhaq dar nga aqjeq pyeuflar nga laer khoer aqyawf hawmawr mawf-eu baqda mirnae lawr aqyawf nanrma dov haeqbaw-eu gar gawqjawq bae li nae aqyawf yaerbof lafkhoer boftaq nar saeqghawv yawtir tir-aer ghawv-awr nae aqyawf khoergar nuir nae haw-awr jawr-a laer taq lawr. Aerkhawfni oerbar Miqyaer nae arbawr tiqbawr binaeq lar mae laer mae lawr. Oerbar jeq aqyawf yawsar sar laer bi yuf nyani gharduq arbawr tiqbawr binaeq lar baqda mirnae lawr aqyawf nuikhanr tiqshir sarler ni yufkav mae laer taq mae lawr. Aerkhawfni tiqkhaeq nar aqjuq parbi dovlar nae arbawr khoer bi kawf saef dzaq jir-awr nae aqyawf Yornav khoer nuima paer duidui mae lawr. Arbawr khoer bawr shir mirnae lawr. Arbawr bawr shir nya aqyawf nuitsar kavle baqda mirnae lawr. Khoerngae tiqjawr aqyawf Miqyaer nae aqyawf aernaeq mae lawr. Nawr aqjeq janr mirnae nuima paer paer jawrle laer lawr. Arbawr teu binaeq larni nawr tiqjeq maqmr gar, nawr tiqjeq jir maqjanr nga. Arbawr aqyawf yawf naeqlar nae teu aqyawf yawf shir deuq nawr aqjeq janr mirnae nuima teu nar nar cawv nya laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawf khawfni cawv mya laer lawr. Shir paq-aer nuima par cawv nya laer khawfni par aertaq siq-aer lawr. Teumirnae aernar Miqyaer aernaeq mae lawr teu arbawr tiqbawr taef-aer khawfni lawr teu nawq nae ka-awq ni maqngeur nawr tiqjeq maqjanr. Arbawr teu tiqbawr taef-aer khawfni nawr teu navni nuima cawv nar, Nirnaqbeq meuq-eu jawr tsawrhaq deuq ngar ngeur dzaeq lawr. Teu aqyawf nae baetaq-awr nae nar tsawrhaq taef-aer maqngeur ni jeq-aq maf teu deuq dawqtawvni lawr. Miqyaer aqyawf ngeur dzaeq arnavni nuima par cawv nga laer lawr. Aqyawf teu yalav cawv-eu gharduq nar teumirnae aernaeq mawf tiqjeq nar aqdui ghaq Miqyaer nar lawr teu aqyawf tsawrhaq bae taef maqngeur ni arbawr maqmaeq-aer teu jeq-aq maqmaeq-aer teu deuq bae khawfni yawmuiq-aer aqyawf maqbi cawv-ir mawf nga laer lawr. Teumirnae yawmuiq-aer hawsav luf nga laer tov laer aernaeq mawf mya lawq. Teu arsaq saq kawv le-anr ma lawq. Aqdui ghaq Miqyaer-euq garkawv nae tafler nar arsaq saq-awr jawrmuiq sur nar khawfni Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bosav luf-eu mae laer mae lawq. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bosav luf-eu mae laer gar tafler nae jaceuq-eu deuvma 139 116 lafkhoer aertaq nar, Ngaq-euq mawrdo-euq mawrkawr maqkawr ghaq-euq minav-aer, nawq-euq myavnuiv ngaq-anr mawrluf-eu mae. Kharngeur-eu jeq maqpyeuf lar-eu minav-aer, ngar yadaef yajawr-eu arnan aryamq deuq khawf, dawqtawvluf nawq-euq sanqbof-eu lafkhoer boftaq-euq mae. Yaerbof deuq lafkhoer gui-awr ngae tiqjawr ngar ghaq ghaq yalar nar aqdui ha Miqyaer-aq lawr aqdui ha bae maqbae-euq maeqnaeq-aer nae lawr aqyawf teugar yaerbof deuq lafkhoer taqlo durni sanqbof lafkhoer lawr aqgeu ngae yamq-anr bae aqgar jawr nae aqjeq bi mr-ir le maqngeur nar, aqgeu ngae yamq-anr bae bi daefle-awr nae aqjeq bi janr le laer aqyawf ardanq bae ngae nae aqyawf bawqtov tov jir taq-awr nae aqdui ha bae baenaeq laf-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar nya lawq. Teumirnae teu heudeuq taef-aer maqngeur ni teugar Yeqlaqmir sanqbof deuvma 1 deuv deuv aqngaq lafkhoer gui-awr nar khawfni mawrlar mae lawr barjeq. Miqyaer nae Yeqlaqmir bae aernaeq-eu dawq lawr, nawr nawqma-euq uqma lafkhoer anrluf ngae nae lawr ngar nawq bae siqnya-awr nae teu mirtsaq tsawrjeuq deuq bae lawr aqyawf-euq garkawv Miqyaer gharduq bi ngaeqdan ir-eu gharduq ngaq nae nawq bae tsertaq lef laer teu Yeqlaqmir bae aernaeq-eu gar khawfni mawrlar mae lawr. Yaerbof yawoer lafkhoer hawr nae yaerbof yawshuif lafkhoer nar khawfni teugar ghaqkhaer Pawrluv bae khawfni teugar aertaq gar khawfni mawrlar mae. Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer lawr, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf khawfni teugar aqma uqpanq lafkhoer anrluf ngae nae lawr, Miqyaer nae aqyawf bae tser-awr nae aqyawf-euq Miqyaer-euq zaqyo teu lafcaer-eu guiqlanq dawq garkawv deuq dawr aqyawf aqcawq tsawrjeuq tsawrca bae bi cafgaq ir-eu gharduq Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr nae aqyawf nuima lafkhoer pannaeq maeqnaeq laf-euq jeq pyeuf nga laer lawr. Teumirnae aermawf-eu tiqjeq nar aqdui ha haeq laer lawr, aqdui ha mirtsaq khoertav daefluf teu lawr, aqdui ha taef-aer daef, tiq ghaq taef-aer jawrluf maqngeur-a laer lawr. Aqdui ha aqgeu ngae yar jeq aqgar bi ir le maqngeur nar aqgar aqjeq bi janr ir le laer Miqyaer aqyawf ardanqbae ngae nae arpyar nyav dzeur taq nga laer khawfni mawrlar nya lawr. Khoerlof durni aqyawf tov lof tov taq lof durni lawr, aqyawf khawfni aqdui ha dawqpae jawr nae aqmyanluf aqdui bae hawpir-awr nae aqdui bae hawsav luf mae laer lawr. Teugar arsaq saq-eu Yeqlaqmir 29 11 teu gui nae saq-aer ma lawr. Teugar aqjeq aertaq nga nar, ba Yeqlaqmir deuvma 29 deuv-aq 11 lafkhoer aertaq nar, ngaq nae nawq-eu gharduq garkawv kawv taq-euq jeq-anr ngar tiq ghaq taef-aer siqnya-eu ma laer lawr. Nawq-eu bae maqbi shaq maqbi zanq ni bidaef jaqlar-eu gharduq ngaq nae garkawv kawv taq-euq jeq-eu bae ngar tiq ghaq siqnya taef ma laer lawr. Teumirnae aernaeq mawf tiqjeq nar aqdui ha maeqhu paw aqgeu tu ya ir-eu nae aqjeq ya mr ya shar ir la laer teu garkawv nae tafler-awr nae lawr. Aqdui ha aqjeq maqbi noeqshaq maqbi khanqlanr dzeur ni lawr. Aqdui ha Miqyaer bae nuijan-anr lafkhoer Miqyaer ghaq-anr ghoe kar-eu laer lawr. Aqdui ha barjeq Miqyaer-aq aqdui ha aqgeu ngae yar jeq bi mr ni lar yawf ardanqbae ngae nae yawf siqnya lof durni aqyawf aryamq tsaq nar yawf tov lof-aer aqyawf ya-anr yawf yamq lan tsaq ni aqyawf aqdui ha bae sheuqghae bosav naeqlaf luf mae laer heumyavni ngaeq-awr nae arsaq saq ma lawr. Aqdui ha teugar dzawgeuf gar tiq nyiq smr deuv par gui kuf nae saq-ir ma lawr. Teugar Miqyaer-euq garkawv gar tafler-awr nae dzawgeuf tiq nar khawfni Miqyaer boeqboeq luvluv yawqjeq navluf-anr bosav luf-eu mae. Nyiq nar khawfni Miqyaer jeqzaq hawr-eu sanqlanq arbawr bosav luf-eu mae. Awr nae smr nar Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bosav luf-eu mae. Miqyaer garkawv nae tafler-awr nae ngaq nae ghaq yur ngeur nar khawfni aqdui ha Miqyaer-aq lawr aqdui ha bae bae taef-aer maqngeur ni lawr. Aqyawf nae baenaeq taq lof-aer durni aqdui ha bae tiqjeq maqbi khanqlanr tiqjeq maqbi shaq ni lawr. Aqyawf aqdui ha bae aqmyanluf sheuqghae bosav naeqlaf luf-eu Miqyaer pyeuf nga laer tov lof-aer ghaq yur ngeur lafkhoer arsaq saq ma lawr. Guiqlanq ma. Aqmeq, aqmeq. Aqmeq. Pirpuir tiqjeq paq ngaeq lanq jav mya lor, ngaeq byan jir mya arlawq, maeq nya mya. Saqlaq saqmeuq nae, saqlaq saqmeuq la. Awr jeq aqyawf maeq nya nya arlawq, aqyawf nar piqtiq khawfni awr jeq ngaeq nya mya-aer khawfni aqyawf laeqhmq laf-eu arcuiv yawcuiv gha dur nya arlawq. Aerkhawfni yawluiv luiv laer aqyawf ngaeq-eu parkawr ngaeq-eu partaeq nar nuima caertanq partanq mirnae laeqhmq taq-eu khoerkhawfni maqya ngaeq jir taef-a. Nar mirnae guiqlanq huiq mir-a arlawq. Aqgar aqnyir saqmeuqlav nae aerza-euq uqdzan teugar baenae nar, garkawv nar, bosav-eu Miqyaer laer aertaq nga lawr. Nar gar bosav-eu Miqyaer-anr tafler-awr nae pardmq lafkhoer nar, ngaq jeq garkawv aerkeuv taq nga lawr. Miqyaer aqjeq jeq bosav-eu nga laer lawr. Nar ngaq jeq heu lafkhoer baenae aqnyir saqmeuqlav nae haerlaf nar smr jeq jav nya, smr jeq haerlaf nya-a lawr. Miqyaer boeqboeq luvluv bosav-eu hawr nae Miqyaer hawr jeq jeqzaq hawr-eu bawrtsanq sanqlanq har ngeur jeq-anr tov bosav-eu Miqyaer laer nar, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bosav-eu Miqyaer laer heu smq kawv haerlaf nya-a lawr. Nar gar dzer lar nyiq kawv nar Miqyaer aqjeq-anr par bosav nga laer nar, Miqyaer hawr jeq tsawrjeuq tsawrca-anr bosav-eu Miqyaer-a lawr. Mirtsaq khoertav jawr-eu heu tiqjeq tiqjeuq tiqca taef-aer jawr maqngeur-a lawr. Ghawqmya jeuq ghawqmya ca jawr-eu mirnae tsawrjeuq tsawrca yawqjeuq navluf yawqghaq navluf bosav-eu Miqyaer laer aerkeuv taq nga lawr. Nar ngaq jeq tiqjeq aqgeu jeq nga aernar khawfni, Miqyaer nymrjir bijav lar-eu ghaq mae laer lawr. Nymrjir laf maqngeur nar yawfjir laf-eu aqyawf tiqgar aermawf nga lawr. Nar heu nymrjir yawfjir aer heu miqyaq khaqdzerzaq laer aer oermr bardzaq-awr nae zaq jawrle-eu teu yawfjir laer sawr mae laer lawr. Nar teumirnae heugar aerkeuv taq nar, Miqyaer nae yurjoer-euq gar, miqyaq khaqdzerzaq laer yurjoer-euq teu-anr tsawrhaq nae maqbi lavghawq ni gharduq Miqyaer bosav-eu Miqyaer pyeuf mae laer lawr. Nar teumirnae Miqyaer nae yurjoer-euq gar tsawrhaqzaq lavghawq nar teu yawbanq yawlaeq nga laer aertaq-eu jeq pyeuf nga lawr. Nar teumirnae bosav-eu Miqyaer garkawv-anr tafler nae nar, Miqyaer nar bae-euq yawqjeq navluf bae-euq Miqyaer laer aqdui ha jan ma lawr. Kalizaq aqdui ha Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-awr nae Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq nar, Miqyaer-aq yawqjeq navluf bae mae. Hoyaq ngar jir arho, cirlir cawvlawr tirnyeuf ni, aqdui ha, yarsaq-anr baenae daef-eu aryaer maqaer, arpaf, yarmof dawqtawvluf aqdui ha hawngae, saf maqghawr nya maqdaef nya lof-aer dur nga laer aerkhawf ni teu, aqyawf ha maqdaef nya lo nmr yarmof teu, yawdaef teu nar yawnyoer nga lawq, maqdaef ni shir nar yawshuir shuir kov-ir maeq lawq, heulof dur nga nar mirnae, yawqjeq navluf-anr Miqyaer bae-euq taef-aer maqghaq ni aqyawf har bae maqbae tov bae nae, maqhaw teq maqhaw sav ni, tov byaerdzae-aer nae bijav-euq maqnga lawq nar teumirnae, Miqyaer-aq yawqjeq navluf-anr bosav-eu Miqyaer, aqdui ha tsawrhaqzaq nar-aq, Miqyaer nae bae-euq gar nae, aqyawf-anr saevdzeuf-anr durni, aqyawf nae gaq jeq jeq-awr arpoeq taqhuiq jeq jeq-awr nae aqdui ha-anr tsawrhaqzaq aqyawf-anr bi jaceuq-eu aqyawf-anr durni, aqyawf-anr bi jaceuq le laer aer bae ngae tiqjawr aerkhawf ni tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae-euq artiv-anr laer nga lawq. Miqyaer nae bae artiv Miqyaer nae bijawr nae Miqyaer nae nuikhanr shir-euq jeq-anr maqdaef nya-eu mirnae, yawmyaq jeq lawq. Miqyaer nae kaq-ir, iqbax mr-eu mirnae Miqyaer nae kaq-ir, Miqyaer-euq bosav mawf-awr Miqyaer uvlanr mawf khawf ni, aqdui ha tsawrhaqzaq Miqyaer nae bae ngaq lar, bae-euq jeq pyeuf nga lar, Miqyaer-euq saevdzeuf-anr dur-awr saf anr-eu mirnae Miqyaer aqdui ha-anr bae nae, aqjeq laer paq nga, การ์ตูน ตุ๊กตา lof-aer aqgar nyaef jur nargawr jawr, aqgar nyaef nuir nargawr nuir ba, nyaef par nar-eu gawrjawr par-ir laer taef bae-euq maqngeur-eu mirnae lawr nar mirnae, aqdui ha tsawrhaqzaq Miqyaer-anr puiq-awr muir-awr Miqyaer-euq lafkhoer nae iqbax mr-eu mirnae Miqyaer nae bosav-awr Miqyaer uvlanr gar nae garmanr kaq-ir luf nga lawr nar teumirnae, aernaeq mawf nar yawmyaq pov aqdui ha Miqyaer jan ma laer khawf ni Miqyaer-euq bosav-eu lafkhoer Miqyaer-euq uvlanr-eu lafkhoer maqjawr coer-eu baqdanae aer lawq, maqjawr nya-eu baqdanae, Miqyaer-anr nuima maqtaq coer-eu baqdanae laer aer laer khawf aer nya nga lawq. Miqyaer jawr mae laq laer heu, Miqyaer ngaq-anr bosav mae laq laer heu, aqjeq mirnae saqyaq nargawr Miqyaer hawpir luf Miqyaer bosav luf mar aqjeq mirnae saqyaq nargawr maqngeur nar, lavtanq lavnar-eu jeq garkawv teunav nar keuvle-a laer aqdui ha khawf ni yawmyaq pov saqyaq nargawr keuvle ngae, tov noeq lar nya nya lawq. Aerkhawf ni aernaeq mawf nar, Miqyaer-aq aqdui ha-anr bae-euq lof-aer durni, Miqyaer yawqghaq navluf tiqkawv dini gaq-awr uqshoe aqnyir saqmaqlav naeq-aer keuvlof-a lawq. Miqyaer diqdiq ni yawqghaq navluf tiqkawv lof gaq mae lawq. Yaqhuiq yaqnyir maqcaer-a. Aerkhawf ni tsawrjeq dzaeq dzaeq-a nar, yangaeq dzaeq-awr yadiq dzaeq mae lawq. Aqjeq mirnae ngaq-anr bae nae heulof keuvle-a le taef tov taef narhaq nga lawq. Aqjeq mirnae keuvle laer teu yawqha yawqha maqsar noeq khof nya. Ngar Miqyaer dawq narhaq, Miqyaer aqma aqda deuq khawf ni zaq aerdawq narhaq deuq nar teunav nar ngaeq-awr ngaeq maqloq diq gar maqjav taqpaer aer-eu deuq yawkhav maqloq-a aer lawq. Nar teumirnae aqjeq mirnae ngaq-anr lof keuvle-a laer maqnarhaq ni, ngar aqjeq Miqyaer bae nae mr banq nae ngar ngaq-euq khoertav lof keuvle-a le laer yasar noeq-a nga. Yawqha yawqha yahaw khof lar nga maeqte lawq. Miqyaer bae maeqte maqhaw ni lawr. Nar teumirnae teu hmq tafler nae khawf ni geuf-a zalar mir-a lawq. Nymrcif aqnyir saqmaqlav nae ngaeq gar tafler-awr nae aer lawq. Aqbar yawmyaq pov Miqyaer aqgar jawr-a ler heu laer aqdui ha sharpov nya. Taqnar tir yawqha Miqyaer nae aer maqjawr ni ngar aqgar irkaq heu laer, aqgar irtaq jawr-a heu laer yawqha yawqha maqhaw ni lawr. Nar teumirnae nymrcif aqnyir saqmaqlav nae ngaeq gar nae khawf ni guiqlanq huiqma lawq. Yawmyaq pov yawqha narhaq jeq jav ngae, nymrcif gar pardmq heu hawr nae gar garkawv Miqyaer bosav-eu Miqyaer garkawv tafler nae ya narhaq-awr nae yagui ngae khawf ni yawqha yawqha ghaq zalar nya-a lawq. Nymrcif gar lar-anr nar teumirnae aqyuif aqnyir irkanr paw nae jawr nae hawluf-eu deuq khawf ni jan ma-a lawq. Ghaq za taef-a laer heugar bosav-eu Miqyaer heugar tafler-awr nae ya ngaeq dzeur ya aer dzeur ngaq ha nae dzawgeuf-eu jeq dzawza-eu jeq ya ngaeq dzeur-eu gar nae nawqha khawf ni, nawqha khawf ni guiqlanq pyeuf taef-a laer jan ma-a lawq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma lawr saqma urcuf khawf ni-a. Yawjeq aqnyir artsaq nar, muiq-eu Miqyaer-euq tsawrmyanr garkawv-anr nae yawqghaq yurgeuf lar maeq-a lawr. Khoerjeq aqyuif aqnyir deuq aqduimaf daef-eu laer daefle nar tsawrmyanr yajav mya-a lawr. Tsawrhaqzaq heu yawqghaq navluf tsawrmyanr yajav mya nar aqduimaf aqkaq nar beu nae yaqmyanr myanr ngae, jawqghaer saevdzeuf-anr haw nae myanr-eu laf maqngeur nar aqda-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae irle laf ler-eu jeq majeq, ngaq pyaq nar arkeur le lawr-a lawq. Ngaqda nar arkeur nga. Jeq majeq ngaqnyir Ngaqda-euq aqli ghaq nar beu, ngaqda lovbaw laer kur mirnae lawr, aqda hawluf nar-aer barsar pyaeq ma de. Ngaqda lovbaw mir-aer, ngaqnyir nar bawshawr laer kurtaq nga. Aqbur ghaq nar bawdeu laer kurtaq nga. Aermawf nar aqda-eu tsawrmyanr ngeuq ngeuq-aer, myanr ngeuq myanr ngeuq-aer ir-eu lawr. Tsawrhaqzaq-euq tsawrmyanr nar beu aqjox bipyeuf mawf nya laer heulof-aer khawf ni-a par ir nga. Lafbui deuq nar, ardanq bae ghaq yawhuiq huiq-aer bihuiq-ir ma, tsawrmyanr bihuiq-ir ma nar lawr taf-ar laer myanr nga. Lawr yiq lawr euq lawr taf-ar laer heulof heulof ir nga. Aermawf nar beu nyiq ghaq tiq ghaq nar beu lawr euq heu-aq nyiq ghaq tiq ghaq ma de laer bisiq gharduq khawf ngeur-a lawr. Nuinoeq-eu uqdzan-anr nae aqjox bipyeuf-ir le laer heujeq-aer dawqpae taq-awr nae myanr nga. Aerkhawf Miqyaer laer nar beu aqduimaf-euq Miqyaer nar beu aqjox ghae Miqyaer-a le laer aqduimaf maqnoeq mawr coer nga lawr. Teumirnae Miqyaer-euq tsawrmyanr aqduimaf nymrcif aqnyir piqtif nae aer-eu lof-aer gawr yagaq-euq lof-aer civ sharnoeq caw nar, Miqyaer-aq heulof ghae nga, Miqyaer-aq heulof ghae nga, tsawrmyanr heu mir-aq heulof ghae gar aermawf nga, heulof ghae gar aermawf nga laer aqduimaf-anr siqlar-a lawr. Aqyuif nyir deuq, aermawf nar beu Miqyaer-euq tsawrmyanr teu arlawr ghawqmyani jav nga, ghawqmya myanr jav nga. Tsawrhaq nae myanrdov myanrdov-aer-euq nga Miqyaer heulof lof mae laer myanr taq-eu yawma ma laer nymrcif nar arlawr, Elohim laer jav nga. Nar Adonai, Elar nar beu El laer khawf aer nga arlawr. Heu-aq Miqyaer-anr kurmawf nar, Elyon laer khawf jav nar, Elroi, Elroi nar beu Elroi heu maqngeur de arlawr. Aer-awq Miqyaer-euq tsawrmyanr pyeuf nga, Elroi laer nga arlawr nar, El Shaddai, El Olam nar, El Gibor nar, Yahweh laer nga arlawr. Aqyuif nyir deuq, Yahweh laer aer-eu heu nar Miqyaer-anr aermawf mae. Sanqpaq Miqyaer-anr bae, smr yawf Miqyaer-anr bae lawr, smr tif Miqyaer-anr bae aermawf mae. Aqyuif nyir deuq arlawr, aerkhawf Yahweh laer maqpyeuf le-euq khoer aqjeq laer kur nga nar, aqduimaf nar beu Yeqhawaq, Yeqhawaq laer gaqhaw taef arlawr. Yeqhawaq laer marmar-aer nar Yeqhawaq heudawq nar, Yahawahaq laer-a jeq. Yahawahaq laer-a jeq nar, tsawrhaq dawq kur yaef paq-aer Yeqhawaq laer ya lavpyeuf nga nae lavpyeuf nga nar, lavpyeuf nar haeq kur kur kur-iq nar beu Yahweh laer heulof-aer pyeufle nae nymr myaqmyaq ni Yahweh laer zmqluf mae. Yahweh Yirle, Yahweh Lofi, Lohi lof-aer jeq lof laer lawr, Yahweh Nirsi laer ghae-aer heu khawf ni-aq, Miqyaer-euq tsawrmyanr aqyawf myanr yawf heulof jav nga. Aqyuif nyir deuq arlawr, laeqhmq-eu Miqyaer, bosav-eu Miqyaer, bibuq-ir-eu Miqyaer laer uqshoe aqnyir saqmeuq lav nae aer-eu heujir ni Miqyaer-euq tsawrmyanr tiq myanr pyeuf nga. Arlawr teumirnae aqduimaf-anr bisiq nya ma lawr lawr, Miqyaer jir ni tsawrmyanr jav mae laer lawr. Ngar aermawf nar Miqyaer tsawrmyanr jav mirnae aqyawf myanr yawf Miqyaer aqyawf ghaq yawf maqngeur-a. Teulof nar-awq ni arghoeq arpar myanr jav nar-awq ni arghoeq Miqyaer beu arghoeq arpar ghaq jawr jeq nya laer nar khawf maqngeur ya. Miqyaer smr tif Miqyaer teu-euq lafkhoer nae arlawr aqyawf jeq yawf-eu armyanr khoer aqjox jov nga laer heulof jav nga. Aqyuif nyir deuq arlawr teumirnae nymrcif ghaq bifmawf mir-a lawr. Heugar taq mq khoertav jawr-eu ngamaf ghaqda-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr yawzeu bibaw lawq laer, heu-aq Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr guiqlanq sharmaeq naeqlaf-eu guiqlanq shardawq pyeuflar. Arlawr, ardanqbae ngae Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq-awr Miqyaer-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq laer aer-eu jeq pyeuf-a. Arlawr teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif aryamq lafkhoer arlawr, aqduimaf-euq Miqyaer arlawr, nawr ngar janluf Miqyaer teu nawq-eu gharduq aqjeq bipyeuf le, tsawrmyanr aqgeu myanr bipyeuf le. Sharnoeq kar-eu aqyuif nyir deuq arlawr, nawq-eu gharduq nar Elohim laer, Elohim nar beu ghaq khavdui dui-eu Miqyaer, baoq huiqdui dui-awr nae ghaq khavdui dui-eu Miqyaer laer dawqtsuif heulof-aer jav nga arlawr. Ngaq-euq gharduq nar Yahweh Yirle laer arlawr, laeqhmq naeqlaf-eu Miqyaer laer heulof-aer khawf ghaq zaqlaq myav lawr. Ghawqmya jeq ghawqmya jeq jav aqyuif nyir deuq arlawr, aryamq jav lawnmr aqyawf myanr yawf jeq aermawf nga laer heulof-aer aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae nya arlawr. Aerkhawf nymrcif aqduimaf-euq aryamq nar jirlar-euq nga arlawr. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Coeq coeq myawf myawf-aer heulof-aer aqyuif nyir deuq nae ya dzoerlar-awr nae ya ja sawr-eu khawf ni-a Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq arlawr nar, irkanr paw jawr nae cantae luf-awr hawnaeq laf-awr ghaq cawq bifnaeq laf-eu yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Nymrcif aryamq lafkhoer aqduimaf arsaq saq gharduq nymq-mr pirpuir nae guiqlanq bishar nae-euq arsaq saq ma arlawr. Teumirnae arsaq saq gharduq guiqlanq shar ma arlawr. Baqhuiq Sanqpaq Miqyaer-awr nawq guiqlanq jaceuq duidui ma. Guiqlanq huiq mir-a. Nymrcif aryamq lafkhoer khawfni ngaq ha gar Kalizaq jan-eu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, gar aryamq tiq yamq byur-awr nae, irkanr paw jawr deuq nae cawq ya cawq taflar-eu khawfni nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif ngaq ha armur nae laeqhmq taf-eu jeq, Miqyaer-euq tsawrmyanr jaceuq-eu jeq hawr nae, Miqyaer bosav-eu Miqyaer aqjox ghae-eu Miqyaer la laer ngaq ha yasiq nya jir-eu lof durni, Sanqpaq Miqyaer-eu ngaq ha gharduq guiqlanq pyeuf mir-a. Nawq-euq yaerbof nawq-euq dawq teu ngaq ha gharduq cirkhmq pyeuf-awr, ngaq ha gharduq ghaq yurduq, ngaq ha gharduq ghaq sharduq pyeuf mir-a. Teumirnae guiqlanq ma de nymrcif aryamq lafkhoer ngaq ha irkanr paw jawr-eu deuq nae cawq ya cawq taf-eu yawqghaq navluf khoertav khawfni, aqyawfmaf khawfni yawqghaq navluf nawq-eu dawq yagaq ngae, ghaq za-awr nae aqyawfmaf-euq daefzir mrsar gar maeq-aer, yawmuiq jawrshar dov-eu paw maeq-aer, yawqjeq navluf khoertav paw nawr guiqlanq bif-eu ghaq mirnae, nawq nae bae-euq yawqjeq navluf-anr nawr bosav hawpir-awr nae nawr guiqlanq bif-eu bikeuv-ir mae laer ngaq ha jan lafkhoer nawq jawrshar ma. Teumirnae nymrcif yawqghaq navluf ngaq ha oeq ghaq khoertav maeq-aer, irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq yawqghaq navluf khoertav maeq-aer, nawq-anr nae oe-euq guiqlanq yawdzanr yawmuiq jawrshar dov-aer jeq hawr nae, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq yawqghaq navluf khoertav bikeuv-ir lawq laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr sar ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq le arlawq, nymrcif nar heujeq ghawq-ir ma arlawq. Yawqghaq navluf naeq-aer parya dzoerlar-eu narhaq nan taf jawr maqya dzoer nga siq. Bi-aer saq-anr hoq par keuvlar taq-euq mirnae, live gar bae ya haw tsaf-awr nae, tiqjawr par jir-awr nae khoerngae dzoer ma arlawq. Aqgeu ngae dzoer nga laer khoerngae dawqcawq puq ma laer aerlar ma. Yawqghaq navluf tiqpov cantae naeqlaf laer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif Miqyaer bosav luf-aer aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf nae arlawq Miqyaer bosav de. Ngaq daefzir mirtsaq saqdeuq pyeuf ma. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcan taf-eu saqdeuq ngar pyeuf-ir ma. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni ngar yawdaef daef ma. Ngaq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf ma. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu siqkhmq ngar pyeuf-awr nae, aqcawq hawrgeuf dzawrgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Ngaq-euq daefzir Miqyaer-anr lawrnaeq ma. Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer dovlar ni ngar yawdaef daef ma. Ngaq-euq daefzir aqcawq-anr guiqlanq pyeuf ma. Khardaef-eu khoerkeuvni, aqcawq hawrgeuf ni ngar guiqlanq pyeuf ma. Nawq daefzir mirtsaq saqdeuq pyeuf mae. Aqgar jawr aqjeq mr-eu khawfni, saqcaq taf-eu saqdeuq nawr pyeuf-ir yawq. Aqcawq-anr guiqlanq pyeufni nawr yawdaef daef yawq. Nawq daefzir mirtsaq yawshaef pyeuf mae. Aqjeq dzaq-awr aqjeq dawr-eu khawfni, yawshaef bya-eu siqkhmq nawr pyeuf-awr nae,